ngaphumelela oluhlelo olungaphelele endleleni sibulela uminister nathi uTwaqoba apha sathe sambona nathi simana sibavela le kude kodwa uTwafika apha siyabulela enkosi Minister nxethe wahamba wade ofikelela kule ndawo nathi sibe ngabantu abaphakamileyo nathi sibe ngabantu abathuthukileyo angasixokisi ke bayithi siyacela abuye njengokutsho kwakhe njengokutsho kothetha kwakhe enze nento afanele makayenze ndiyabonga ke mnake